Selâm aleyküm, dostlar! Efirde İnsta-seat yayını. Bizim taqımımız sizler içün acayip ve mahsus bir çıqışını azırladı. Bugün biz Qırım gölleri aqqında tarif etecekmiz. Olar farqlı köşelerde yerleşe, şu cümleden yolğa biz avtobusnen degil, maşinanen çıqamız. Qırımda göllerniñ sayısı çoq degil, amma olar episi o qadar acayip ve tekrarlanmaz. İnternet malümatına köre, Qırımda üç yüzden ziyade göl ve liman bar eken. Dağlarda, deñiz yanında, çöllerde yerleşip, şu havuzlar bir çoq turistlerni celp ete. Bazıları olarğa tedaviylenmek içün, Bazıları ise raatlanmaq, foto yapmaq içün keleler. Bugün, bizim fikirimizge köre, beş eñ meraqlı ve güzel Qırım göllerini kösterecekmiz. Ğaliba biz suvğa batamız. Kördiñiz, o kerçekten de pempe tüste. Birinci toqtamız mına bu pempe sasıq Sivaş. Er yılı avgust ayından başlap sentâbr ayına qadar mında bir çoq blogerler toplana. Esas maqsadı, mot fotosuretler. Biz de tırışacamız. Qırımnıñ eñ büyük tuzlu gölü bütün dünyağa bellidir. Onı qolay tapmaq içün coğrafik koordinatlarnı qaldıramız. Arheologik araştırmalarğa köre, tuznı mında ta qadimiy yunanlar vaqtında çıqara ediler. Al-azırda bu vaziyet deñişmedi. Pempe tüste faydalı tuzlarnı Kezlevde ve Saqta satın almaq mümkün. Pempe renki ise tuzlu suvda yaşağan tuzlu Dunaliella deñiz otu sebebindedir. Elbette ki, gölniñ esas ğururı mında yapılğan mod fotosuretler degil, onıñ faydalı tuzları. Ve elbette, biz er kes kibi şu faydalı suvğa kirecemiz, çünki pek isteymiz. Biñlerce turistler, qorantalar, mod blogerler ve güzel anterlerde qızlar. Er kes unikal bir foto yapmaq tırışa. Demek, fantaziyamıznı işletemiz ve mod rakurslarını qıdıramız. Şimdi ise bizni bam-başqa manzara bekley. Carılğaç gölü ve onıñ faydalı çamurları. Ekranda carılğaçnıñ coğrafik koordinatları. Qırım bütün dünyağa şifahane kibi de bellidir. Böyle tedaviylev usullardan birisi, tamam faydalı çamurlarnıñ qullanuvıdır. Faydalı çamurlarnı Saqta ve daa çoq bu kibi göllerde tapmaq mümkün. Şu yerge kelip, faydalı çamurlarnen faydalanmamaq? Yoq, men bunı yapacam. Şu qara çamurda çoq faydalı mineral ve bakteriyalar bar, onı çoq hastalıqlardan ilâc kibi qullanalar. Çamurnı tamam sizni raatsızlağan beden müçeleriñizge yaqmaq mümkün, amma diqqatlı oluñız, bu tabiiy ilâc er keske kelişmey, başta ekimden tevsiye alıñız. Qarşısında ise Yarılğaç gölü ve mında biz yuvunacaqmız şimdi. Bir baqıştan bu yer Pempe gölü kibi o qadar parlaq körünmey, amma kezintimiz devamında şu tekrarlanmaz çöl manzaraları bizni özüne celp etti. Faydalı protseduralarımız bitti, devam etemiz. Biz Qırımnıñ cenübiy ğarp tarafta, menim artımda ise Marsian gölü öz serlevasını öz tekrarlanmaz renk içün aldı. Gölniñ koordinatlarını yazıp alıñız. Aslında bu göl nasıl peyda oldı ve ne içün onı Marsian dep adlandıralar? Şu sualge cevap şimdi beraber qıdıracaqmız. Tüsü alışıqlı degil, sanki dersiñ onı mında başqa seyyareden alıp ketirdiler. Gölniñ suvları köm-kök, yani lazurnıy tüste. Amma, dostlar, şu gölni marsianlar degil, insanlar yaptı. E, doğru, atta tabiat da degil. Belki de tabiat azçıq yardım etkendir. Evelsi mında karyer yerleşken ve göl yerinde keriçtaş, yani izvestnâk körmek mümkün edi. Amma bir kün mücize çıqtı, topraq tübünden suv çıqmağa başladı. İnsan ve tabiat arasındaki küreşte tabiat ğalebe qazandı. Evelsi kösterilgen göllerge köre, bu göl aqiqiy bir kurorttır. Yani şifahane degil de, tek mükemmel raatlıq içün yerdir. Er şey bar, ve elbette, eglenceler de, olardan bazılarını biz de sınap baqtıq. Elbette, ekstremallar da içün mında eglenceler tapılır, amma belli olğanı kibi, men şu insanlarnıñ sırasına kirmeyim. Şunıñ içün katamaran seçtim ve quvanam, öz raatlığını pek begenem. Qırım göllerinen tanış olmaq devam etemiz. Nevbetteki gölümiz bu yerden pek yaqın yerleşti. Nevbetteki toqtav yerimiz mına bu populâr olğan Merdven ile göl. Tamam şimdi mot olğan fotosuretni yapacamız. Gölniñ koordinatları. Merdvennen göl aqqında malümat o qadar çoq degil, amma mence, şu fakt onı daa da mücizeviy etip, sırlarnen sarılıp ala. Mında siz tabiatnen bir dalğada bulunasıñız. Sessizlik, temiz ava. Ayat aqqında tüşünmek yahşı bir yerdir. Ayatımız güzel ve tekrarlanmaz. Elbette, gölde biz bir qaç mod fotosuretler yaptıq. Qırımnı dolaşqan blogerler bu yerni mıtlaqa ziyaret eteler, şunıñ içün biz onı öz reytingimizge kirsettik. Bu gölni pek begendim ve sizge de teklif etem. Mında ketirgen yol o qadar qıyın ve devamlı degil, şunıñ içün mıtlaqa bu yerge keliñiz. Biz ise devam etemiz. Kadıkovskiy karyer, Qırımnıñ, ğaliba, eñ romantik yerlerden birisi. Ne içün, bilesizmi? Öz adını Kadıkovskiy karyer yerleşken yerinden aldı. Evelsi bu yer qırımtatar Qadıköy adını taşıy edi. Mence, bu yer aqqında birinci meraqlı fakt, karyer yürek şekilinde olğanını er kes bile, amma bu rakursnı tapmaq içün qıyın yoldan keçmek kerek olacaq, şunıñ içün ayaqqaplarıñız oñaytlı olmaq kerektir. Tamam şu noqtanıñ koordinatlarını qaldıramız. Dostlar, Qırım, acayip ve tekrarlanmaz yer. Bugün bizim taqımımız bunı kene de tasdıqladı. Elbette ki, Qırım da bir çoq acayip göllernen baydır ve olar aqqında biz sizge mıtlaqa tarif etecekmiz, saqın qaçırmañız. Bugünki yayınımız ise soñuna yetti. Millet telekanalından ayırılmañız ve Qırımnı seviñiz!